Akhono mna endiyithanda njengetiya ke. Yabona uba ndikhange ndaphunga inayithi yam ayibi rayithi. Uba ndikhange ndaphunga inayithi yam ayibi rayithi. So funeka nditye itiya kwenzele uba yonke into yam ihambe kakuhle, uyabona. And uba andikhange ndiphunge, hayi akho nto ihamba kakuhle. So yabona ngoku ndizawudla itiya mna, ithi kofu. Eyokuqala ke I drink like 4, 3 ngosuku obunye. Yeah, it keeps me awake, yabo. It keeps me very awake. Yeah. Xa kusiya ubusuku buqina then ndifake ibisi, yabo. Ndilifake ibisi, ndizolifaka ngoku ibisi endizawudla and then nditsho ndiphunge, uyabo. So yeah, ziyakhala. Akunzimanga kule industry ke. This is not an easy industry. For especially uzawuya kwinight, andilanga. Especially uzawuya enayithini, andilanga. But yes, thina sinyamezele man. Kunceda ugula kancinci kanti sawufa, yabo. Kunceda ugula kancinci kanti sawufa. And ndiyacela man, security officers, good people, please man, do not abuse ipower eninayo. Le nto eniyenzayo nifike abantu xa bezile nifike nibabuze yonke le nto phezu kwalo mhlaba, yaze yabanyenyisa abantu. Abanye abantu baza kwezi ndawo benezitresi. So I'm speaking on behalf of that video yalaa mama ethuka i-security phaa esiphambanweni into yobana ngaba jonga wena security ntoni. Abuhlungu la mazwi ukuwamamela, but we don't know the situation between la mama nalaa mntu, uyabona. Siyazi situation uba ibisithini, uyayibona. So ndiyacela good people, let's try to do things right. Mna andikhathali mna, ndifollowisha nje the correct procedures uba okay uthi emva koko ndihlukane naloo nto, kwenzela into yobana ngaba whomever that I'm trying to help ngoku angadikwa. Yazi ndandike ndasebenza esibhedlele ufumanise into yobana ngaba ngoku I do not ask into yobana ngaba umntu ugula yintoni, but I ask umntu uba uyaphi. Okay, ndizobona ugqirha. Okay, ndiya kwi-X-ray. No, ndiya kwisona, these different departments, uyabona. So that mna as security ndim-directe to that place that he or she is going, yabo. So most of the time abantu bayadikwa ke, ufumanise into yobana ngaba umntu udikwa yile mibuzo umbuzayo, security ndiyeke mani, yabona. So yeah, ufumanise uba ke ngoku into eyandilwisa nabantu oko kwakuyi-visiting time. I-visiting time yayilwisa esibhedlele. Ufumanise uba ngoku i-visiting time ngo-7, iphela ngo-8, umntu afike ngo-8:10. I-visiting time igqithile mos. Uba ngazama ukumcacisela umntu anga-andasteyindi, yonke into ibhala apha ebondini, asathuke wena umntu. Jonga mani, nazi iinamba zalo nesi obhale le nto apha, uzibekile iinamba zakhe apha for ii-enquiries. Uba there's nothing that you don't understand, then you message the nurse okanye you call the nurse or something, abantu babesithuke, yabo. So security nihleli nizawuthukwa, nobana ngawenza kakuhle, nobana ngawenzi kakuhle, uhleli uzawuthukwa. So whatever that happened kulo mama whatsoever, good people, besingekho phaya thina, we don't know the scenario, but then it's sad. Kubuhlungu base-security, sometimes we are not dealing with that situation, sidilishana nezinye izinto. Kubuhlungu base-security, it's very hurting. But ke we're not gonna run to the industry because abanye bethu senza into esiyithandayo. We're not gonna run to the industry just because kubuhlungu. Every job has its own difficulties neengxaki zaso. Asinakwazi, ndilogwala ke mna, andibaleka konke mna, ndihlale ndibaleka. Andinkosi, andibaleki nje nganje, andikwazi uhambe ndibaleka. So good people, just know that from my side ndiyithanda kakhulu man, ndiyathanda kakhulu. Ndibulela yonke le nto, taking your time ubukela iividiyo zam, ndiyabulela.